Næst ætlum við aðeins að fræðast bókina Hugarfrelsi og hvað aðferð til að efla börn og unglinga. Þetta bók sem að þið tvær skrifuðu. Hvernig kviknaði hugmyndin til dæmis að ég að fara að skrifa bók? Við höfum bara undanfarnum árum séð í gegnum okkar starf að það þarf virkilega að hjálpa börnum að slaka á. Það svo mikið áreiti frá umhverfinu, það eru breytti samskiptahættir, mikið netvæðing og það þessi hraði. Það eru allir önnum kafnir frá morgni til kvölds og oft án hvíldar eða andrýmis. Og það bara mikið álag að vera til í dag. Það nefnilega daldið til í því. Já. Það svolítið stöðugt. Já. Og krakkar náttúrulega vilja standa sig vel á öllum sviðum. Þau eru frábær. Og þau eiga bara svo auðvelt með að fara í gegnum lífi svona á gleðinni. En þegar maður á kafi í skóla og maður að æfa íþróttir eða tómstundir og síðan það heimanám og svo vill maður vera í félagslífinu og maður vill standa sig alls þar vel. Og svo það netið og þessi breyttu samskiptahættir að maður tengdur svo til allan sólarhringin. Að þá bara rosa mikið álag. Hver bakgrunnur ykkar? Hvað eru þið? Ég grunnskólakennara ment, en búin að við að ýmsa þekkingu að meiri gegn tíðina. Ég líka jókakennari og erum báðar jókanítrakennarar sem eru sem stjúpslökunar, já, jóka. Og svo erum við báðar mæðir, þannig að ég fimmbarnamóðir með hókin á reynslu. Já. Og ert þú? Ég viðskiptafræðingur í grunninn. Og svo eins og hann segir, þá erum við náttúrulega jókanítrakennarar og höfum mikið verið í hugleiðslu undanfarin ár og þryggjabarnamóðir. Við vorum ekki að spjalla þetta af vinkonurnar varðandi einmitt þetta tíman sem að hugurinn fær svolítið í hvíld að þegar við vorum krakkar, við þurftum að labba úr og í skólan og við vorum ekki með neitt, þú veist ekki fyrir að vasati skóin kannski en þú veist innan yfirleitt var maður bara að labba og maður þurfti ofta að leiðast og stundum var maður bara heima og það var ekkert í sjónvarpina og bara stilli mynd og mér sé að pása á 50 dögum skilu. Þannig fekk hugurinn ákveðna hvíld og ró sem hann fær ekki í dag. Nei. Og hverjum einsta degi eru talað sko 50 til 70.000 hugsanir sem streyma bara í gegn. Ja. Og náttúrulega margar þessar hugsanir eru bara ekki neitt, þú veist, bara þær koma að fara. Og það skiptir svo miklu máli að læra bara að sleppa tækja þessum hugsunum. Leifa hugarum að fá smá hvíld, sko. Já, ekkit endilega til þess að fara í að huglega endilega einmitt neitt sérstakt. Nei. Heldur bara aðeins að... Fá andrými. Bara pásu. Kókla sig frá. Já. Svo svolítið eins og maður fer í ræktina og tekur á því að það þarf maður líka bara eins að tegja á. Líka minn þarf nefnilega alveg hvíld og hugur en alveg eins og við þurfum að fá hreyfingu og holt matræði. Að þetta þarf að heldast allt í hendur. Nákvæmlega. Og en krakkar í dag eru svolítið í því að þau liggja upp í sófa eða fyrir fram á sjónvarpið og þá eru þau með síma eða tölvu. Og þannig að hugurinn fær svo sjaldan hvíld. Ég stend sjálfa með þessu. Allt í er ég bara að horfa á bandaríska þátt og í Candy Crush. Já. Við það helst bæði til þess að ná bara að blokka út. Við erum öll sex sko. Þess að þarf maður að minna sig á, gefa sér helst á hverjum eins og degi, 5 til 10 mínútur, bara til þess að taka svona stund frá fyrir sjálfa sig. Aðeins að loka augunum og slaka á öxlunum og svona hleypa þessum hugsunum bara aðeins í burtu, smá tíma. En þetta þarf þjálfun, þetta kemur ekki bara ákveð, nú ætlum ég að setast. Og þá stoppar ekki neitt. Og þá fyrir ég hugsa þetta og þá fyrir ég hugsa hvað kvöldmöndin. Þetta er æfingi svo allt annað í lífum, það er þannig. En það er alveg hægt alveg, en kannski... Já, og þetta gríðarlega einfalt. Eins og við segjum, okkar aðferðir eru mjög einfaldar. Þetta að anda og anda djúpt, við öndum öll. Það að fyrsta sem við gerum þegar við fæðumst. Og við þurfum bara að kenna krökkunum að nýta sér öndun. Þannig að hún hafi þau áhrif að hægi á taugakerfinu og hjartslátturinn verði hægari og blóðþrýstingurinn lækki. Þannig að þau fái þessi áhrif sem eru góð fyrir þau. En það kannski ekkit líka vitlust að lesa þetta sjálfur sem foreldra því við erum náttúrulega fyrirmyndir og þegar við liggjum í Candy Crush og erum á bandaríska þátt og erum á hlaupum og höfum ekki tíma í einn en eitt og alltaf í stresskasti. Að þá eru örugglega svolítið erfitt fyrir okkur að kenna börnunum. Við þurfum að sýna börnunum gott fordæmi og bara leyfa okkur að leggjast upp í sófa með fætur upp í loft og hvíla stundum og sýna það sé bara allt í lagi. Já. Og meiri segja í dag að þá sest maður sjaldan niður með bók bara í klukkutíma og að lesa í róliheitum og börnunum finnst það jafnvel skrítið þegar maður leyfir sér það skilur. Kannski helst upp í sumarbústað eða eitthvað. En þetta þarf bara að vera fastur liður að krakkar alist upp í það að sjá að það bara allt í góðu lagi að slaka á og gefa eftir. Ég hef til dæmis fundið fyrir ég prófað að bara setja síma minn á sælandi að ég vil taka síman úr sambandi, þú veist, aftengja netið og bara, þú veist, allt í hennu kemur svona
og börnunum mínu finnst þetta alveg ferlega, allar ekki að svara síman, allar bara ekki, minna, og maður bara nei, veistu, núna því ég bara aðeins að hvíla mig og þá bara setja hann og hljótt, en það bara eins og ég sé bara svíkja heiminn og þetta Þau, það byggist nefnilega hjá þeim, þú veist, þau eru alinn upp við þessa breyttu samskipta hætti og fyrir þeim þetta norm. Það það ekki fyrir okkur þeim sem eru eldri, en sem við erum ekki alinn upp við þetta. En þau eru alltaf tengt og þau tala ekki í símana, heldur snappa þau bara sín og milli. Það aðalega foreldrar sem ringi símana þeirra. Og þeirra samskipti á snappinu og þetta eru tugir eða hundruir snappa sem fara á milli. Þau eru að fylgjast kannski með tugum eða hundruum annarra barna eða unglinga. Og svona eru samskiptin, þannig að bara það hafa tíma til þess að fylgjast með þessu öllu gríðarlegt áreiti og álag. Og fyrir utan síðan áreiti, ég var að hugsa að ekki hefði ég held ég þegar ég var yngri þolað að fá allar þessar upplýsingar sem að maður færi í dag á netinum. Allir bara fá ekki stundum bara áfall, það er verið að ræða kynferðisofbeldi, nauðganir, stríðið, þú veist, sprengingar, óréttlæti heimsins og þetta er ekki bara í einum kvöldfréttatíma, kvöldi til það sem að fjölskyldan sest niður og við getum síðan rætt þetta, heldur eitthvað neginn. En þarna skiptir nefnilega gríðalega miklu máli að kenna þeim í rauninni jákvætt hugafall og byrja hvernig einasta dag bara með gleði hjarta og jákvæðan huga og leggja svolítið tóninn fyrir daginn. Þú veist, alveg eins og við pössum að fá okkur hollan morgumat, að þú veist, hérna, gefa okkur smá andlega næringu líka snemma í morgusári og þetta þurfum við bara að kenna börnunum strax. Ég var með stelpu viðtali í síðasta þætti sem að gerði bók sem heitir Hamingjukrúsin, mér finnst það alveg ægilega krútlegt fyrir bara því ég alltaf viss að þakklæti sé lykillinn að hamingjunni. Hún var með svona inn í eldhúsi, svona hamingjukrús og þátti allir fjölskyldumeðlumir smáu sem stóru að skrifa alltaf eitt sem þið væri þakklæti fyrir að deginum og setja krúsina. Einmitt, eins og í bókinni, hún uppfull af verkefnum af þessu tagi. Þannig að hver kafli er með fróðleik og svo koma verkefni fyrir börnin og ekki síst líka fullorðna fólki til þess að gera og svo koma hugleysla sögur. Tengslum við efni sem að var í fróðleikskaflanum. Þannig að svona byggjum við upp og það einmitt eitt kafli þarna hamingju og þakklæti og þar kemur svona verkefni fyrir. Og sko tréð sem framan á bókinni að hér eru allir kaflar bókarinnar. Sjálfsmynd, hamingja, tilfinningar, slökun, hugsanir, draumur, öndun, vináttu og hugleysla. Já, og þegar þú lest þetta og sérðu það að þetta á ekkert bara við börn og unglinga. Nei. Þetta á erindi til allra. Og við höfum verið að lesa þetta mikið fyrir eldra fólk inn á elliheimilin líka og þeim finnst þetta æði. Vegna að þetta bara efni sem á erindi til okkar allra og þú veist í hverjum kafla fremst fróðleikur fyrir mann til þess að lesa. Veist, af hverju eru við að þessu, þú veist hver ávinningurinn og hérna hvaða aðferði getum við nota til þess okkur líði betur. Síðan koma verkefni, sum þeirra eru fyrir yngri kynslóðina og önnur eru svolítið flókin að þannig að þau henta þeim sem eldri eru. Og svo eins og Hrafnildi segir og svo koma hugleysli sögur. Þetta eru svona ævintýra sögur, mjög myndrænar, svona pínu Disney. Og bara þegar að krakkar liggja með loka augunar að hlusta eitthvað svona þar sem við erum kannski að taka fyrir sjálfsmyndina og þá hugleyslan akkurat að leiða það inn. Þú veist, hvernig þín sjálfsmynd? Hver eru þínir styrkleikar? Sérð þú eitthvað í huganum hjá þér þegar við förum gegnum svona ævintýri þar sem þú ert að koma auga á eitthvað sem þér finnst gríðlega gaman að gera. Þannig að þú veist, þetta svona hjálpar til við að fá þau til þess að hugsa, jákvætt, finna styrkleika sína, vegna þess að í þessu áreiti og þessu mikla samanburði, þessu gríðlegu samanburður. Ég meina, við vissum ekki þegar við vorum yngri hvað vinir okkur voru að gera nema þegar við löbbum heim úr skólanum. En þau fá myndir af því stöðu í dag. Ég með þessum, ég að gera þetta, þú veist, ég á svona og allt þess áttar. Og þetta getur bara verið erfitt. Og við þurfum, það svo mikilvægt að efla börn í dag. Og sjálfsmynd hefur alltaf verið mikilvæg, en ég held að hún hafi aldrei verið mikilvægar enn í dag að hafa jákvæða sjálfsmynd til þess að geta staðist allt þetta. Þennan samanburð, þetta mikla áreit og þennan hraða. Nákvæmlega, því við getum kannski ekki stoppað áreitið. Nei. Við erum ekki að fara að slökka á internetinu. Við þurfum að læra með, að vinna með sjálfsmynd. Já, við þurfum að læra að búa með og byrja ábyrða sjálfsmynd. Og það sem við þurfum að kenna líka börnum og fullorðnum að sjá kosti í fari hvers annars. Og ekki bara að vera að pikka og horfa á gallana, sko, við erum svolítið föst í því. Kannski sérstaklega í þessi þjóðfélagi, ég veit það ekki. En allavega þetta þarf að leggja inn og bara kenna þeim frá upphafi. Algjörn. Að hrósa og bara finna gleðina í kringu sig, sko. En svo svolítið skemmtilegt með bókinni. Við vorum að vandra þess með hvernig við ætlum að láta myndskreitana. Og við ákvæðum það bara á svona loka sprettinu að láta börn teikna myndir í hana. Þannig að hún er mjög lifandi og svona
Já, okkur finnst þú að sæt með þetta. Já, erum ótrúlega ánægður með hana. Og hún líka bara svo litrík og skemmtileg. Þú hérna eins og þessari síðu eru börn frá 18 ára og alveg niður í 8 ára. Hún að skreita þessi síðu. Æðislegt. Þannig að... Mér þetta bara frábært að þið hafi lagt þetta á okkur að gefa út þessu bók og ég vona að við sjáum tækifæri kannski ekki síst foreldrar til þess að vera saman með börnunum okkar í þessu. Já, því að þetta eru allt aðferðir sem að bæði efla börn, hjálpa þeim að efla einbeitinguna sem svona svolítið á skornu skammti í dag, svolítið erfitt að einbeita sér í öllum þessum hraða þessu áreiti. Þannig að, þetta hjálpar þeim bara að efla sig og verða glaðari og hamingjusamar einstaklingar. Og þá er ávinningunum náð. Það er allavega ekkert sem maður getur hugsað sér sem maður er betra. Nei, nákvæmlega. Kæra þakkir fyrir komuna og hjartanlega til hamingju og ég veit að það er ekki sjálfgefið að gefa svona út og ekki víst að, allir verði ríkir á því þannig ímynda mér þetta sé mikið hugsjóna starf hjá okkur og bara frábært framtak. Takk fyrir komuna. Takk, takk sem að leys. En við erum bara að fara að ljúka þessum þætti í dag og við ætlum að enda á því að skipta niður í menningarhúsið Hof og fá smá tóna frá henni Kristjánu en tónleikarnir verða í menningarhúsið Hofinu helgina og örugglega hægt að nálgast miða á mak.is. Góða helgi!